Ita, heddiw mi a fynd Lena a Nessa Rann a Morgawr, Kowr and Morgawr, gan Judy Scrimshaw. Eitet cans Hwedhel Catri Ugans o, hag ithes a Morgawr o nyrfia in Plegmor Aberfala. A ddistwch ni alasi o moia. O, ma glenys of hi agrias. Daw ddein ioen gres catchias in agaros bisgesa. Gweres, nara agan dibri, agrias an biscadorion. Morgawr a virus orta, per onig ens del Hwedheli. In cosol hi a whistras, na feddw prederis, da yw gennyf debri silias, ne garaddi debri mebion, I asgweresas diang ddiwrth an ros. Enna I a weiddias ag asgweles an eil bigila. Mab dein yw coethig lawr a debys Morgawr, mis hi a omgwddus ogas the gans bledden. Mis nebys trws a rwgs gyseno a Morgawr. Printus ens in Papanowotho hag itho verponnen neba visitias Plegmor Aberfala handawr mahonier a vinna gweles Morgawr, Kowr and Morgawr. Morgawr a asayas trigger ongwyddus. Bittigins, unnos nulek, ithes a Morgawr o helchia silias in Aberdawr mahonier, pan fyhi gweles gans tridein in sgath. In digol enze, ha festro pes, drethen ni rysens I catchia lias pisk. Grenni catch an Kowr for ma a armsonsi. Ni a rahi gwertha rag cavos myra archans. Ias chasias an afon warfan erbyn an lanwes môr. Bis in helen nulek. Morgawr druan. Hi a nervius bis the ben an helen. Whoosh hi a lagas inmes an dor hag istina an ron serth in un flapia. The ben an ron ni Alice Morgawr cavos le fydd omgwydda. Nins es a maris part bras a ledan learn a fiwchus. Morgawr drwyn onig a glywys an dus es a oth ystina an ron war hilerch. Mab dein, ach mab dein, a grias hi. Enna hi a borthas cof a erio Hwedhel discus eddi gans hi mam nans yw termyn hir. Mein ha, a grias hi. Golo an lor, nŵl hangerio Kernewek olwarbarth a wias hwys Hwedhel hag a rwki changia in main. O chwitha hag o tienna an dus a ddydd in park. I re asas agasgath in helen, mes ithes an mortid o mos in mes. Buch, meisi hi hano, a wandras bis the Morgawr. Ithes a feddi debron ha hi a omrutias orth an main Morgawr, ha ganso semblan a vein cravas rag bues. I a stancias an ron in nans, festrog ag a chair, drethen ni rysens I catchia Kowr and Morgawr. Na, a rysens I kini, drethen an mortid the ombelhe, hag ithes ag asgath a I eisedd inleis. Pan a sayons e dreheddes yn sgath, ag a botas eith in stag in stoff mosek.
and les ma o gris o goclis, mescal, hag ester marrow. Puch. Puch ia wartos ag a eiseth termin hir in scath, kins and morte the drehedes. O tueth ia di berthas gans meradros, in un asa ag a botas war ag a lerch in les mosek. Mes fatal o gans Morgawr, salo hi gans an buchas o fekla bos men gravas, agris o hui hi the watos aval men besviken, na feddw brederis, if hi theddi myr a netho, mes I a radaleth in Nessa liver ragluia. Henyo and dueth. If you'd like to buy the colouring books about Morgawr by Judy Scrimshaw, she's got a website. And if you'd like to learn Cornish or learn about the language, please contact us in Kernewek. Those are on screen. Agus gwelys.